MoS 2021 kachetok ateng pen Council kachari atum kepapleng pipedet ajok KERUF klembang atum kehang kepaso. MoS 2021 Accord kapachun implementation prapjin pen pachun nangji. MoS 2021 Accord 2.5 years aningkan pleng-etlo pi apot Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamri. MoS 2021 Accord ateng case do-an ta pajutponpo pu pi apot Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamri. Financial package atangka pen Karbi Anglong Autonomous Council atum song klembarim atum aphan pi apot avarsai pipedet. Chief Minister Assam pen special package atangka pi apot song klembarim atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpedet. MoS 2021 Accord ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pi apot song klembang atum aphan department along chokomar mate job avarsai piponpedet. MoS 2021 Accord ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum song klembarim atum aphan prekjam avarsai piponpedet. Karbi Anglong Autonomous Council atum song throk mate six organization ajabang atum aphan political avarsai mate ticket pi apot piponpedet. Karbi Anglong Autonomous Council atum song throk klembarim atum do-an aphan prapjin pen kereng avarsai atovar ingpupon nangji pusi pini Taralangso along pherangke amei kangni ahut Karbi Anglong Autonomous Council atum non apor nelitum aphan nangkapanungkuk ajok song throk abarim hele ke-ot asong mate Karbi Ex Revolutionary United Forum klembang atum ning keduk ning kepung alamthe chepaklangpon. Throk akorte kachingrum, nanglitum aphan media hoi nangkechohang pen nanglitum nangkachetongdun lapen apor nangkachepidun thek apot nanglitum aphan media hoi akorte atum aphan choro parpiklo. Nelitum pi apotsi pini dak song throk akorte atum chingrum nangkok ma? Lake nelitum kedamtang apor Congress sorkar ahut nelitum aphan accord chetok nang pu nanghangtanglo. Ingsamjin pen accord chetoksi hemprek hang nang pu la nanghanglo. Lapen nelitum chedondunsi thoi nangsunlo. Kadokave chetokdunlo. Lata nangpachun nelitum kemang ateng nangpachun pipe. Nelitum akemang kopima Article 244A. Lapen Congress sorkar damjoi pen aphi nelitum BJP sorkar vanglo. BJP sorkar along nelitum Article 244A. Laso aputhak nangkepachunji aphan nelitum chingki chethan pensi alangtum along nelitum ruling sorkar along dodun nang pu pen ajok nelitum Diphu Club along nelitum all cadres, leaders nelitum hadak chingrumsi BJP along join dunlo. BJP along join dundet ta kopilo ma nelitum aphan pini arni anta nangkechongthui tot. Lasi song throk akorte atum pini pen ilitum matha pame nang, lapen Karbi Anglong arat pini pen mathasi ilitum aphan nangkechongthuithe aparty koloma. Ilitum pini pen matha pame pele ilitum non kevangji election ke vote pi pame nang. Son nangkechongthui aparty lo abangke ilitum dover nangne. Pen ilitum chechakver nangne. Kedamtang apor ex UPDS atum aphan chongthuitanglo. Package ko-an apackage ne ketoktang apot ta alangtum aphan implement. Inut bak akedar si sakuri kelongdun ave, inut bak akedar si contract kelongdun ave, inut bak akedar si pine ali kelongdun ave. Lasonlo pute ilitum aphan ta non nangkechongthui pi aphansi angring dotanglo. Lasi ilitum lason nangkechongthui pute ilitum aphan kevangjilang apor abang ilitum chematha pame nang, song throk akedar atum. Isivet aklai dora ilitum kevangji apor ke la-an sose si chingrumsi itum Council athengno punon, Dispur punon, Delhi punon ta ilitum dharna donangkokji. Lasi kadokave media hoi aphan ta choningrilo, pini pen itum aphan laso nangkepachethang ponji aphansi nelitum nanglitum aphan choningrilo. Lapen song throk akorte ilitum kadokave sitame pini pen mesen kolosi itum aphan nangkejapon thekji ma, itum akemang komat aparty si nangkepachunpi thekji ma. Ilitum aphan nangkechongthui chot kali, non ilitum ke kedar atum, nane hajira kedun, nane auto kechevek, nane atheng kepu, lasi chetheklong ilitum. Ilitum asar atum along chohang nangpo, council pen nangkerapre. Council pen ta itum aphan thangta nangrapre lang, netum konat penlo nangtum aphan nangkerap piji. Lason aproblem si netum vanglo. Non netum ke kedo kethak kechori choarla nelitum ke nahok tak atovar ave. Contract choklemdunji choklemdun thai ave. Bepar choklemdunji choklemdun thai ave. Contract nangpipo, contract bill nangpipe, contract netum aphan nangpi. Lasi nelitum pini ning jangjesi labangso media hoi aphan nangchohang nangkok athe ke lalo. Lasi neli lam pading oilo, lapu-ansi neli lamthe ta kangtonlo. Kardom.